Hi chu a tam lam khua leh tui i hina, ti'n a kilet a. Thadou pau chun vangam mite i hi ve, ti chu vangam mite maw. Hi chu hi. Ahi, tuni khan khat i chibai um bûk u, a in um talo, a khua um talo, zia Delhi a la um ti haw bangzat hem chibai um bûk u. Ka lungthim ah thil khat hung um ahi. Address khat po po form la fill up phat leh, permanent address, temporary address ti um en tin. Permanent address chu New Lambulane, Imphal, Langol, Imphal ti haw bang maw. Ahiloleh any, i khaw lam ah i chênna kizik hi chu. Hilele Delhi a nasêm bang la hileh, la temporary address kha Vikaspuri la ti em? Ahiloleh khoi tak thei la, la veng min uh Dwarka ti bang hi mai thei, VK Puram hi mai thei maw. Hi kha temporary address ahi chu. Permanent address hileh in lam. Kei ka hileh chu Lamka maw, Lamka, Churachandpur, permanent address maw le. Ka ngaitua leh khawvel ah i permanent address pen lawi khat i buai ta. Le tuni ka gen nuam chu dual citizenship nei i hi chun address ni nei i hi. I permanent address chu it is not New Lambulane, it is heaven. Pa âng sung i chawldamna ding mun tak tak pen i permanent address ahi. Tua la permanent address pen kha a tak tak chu temporary ahi. A ziak chu bang, just you are on the way, you are on your journey maw. I kalsuanna, leiset chung ah i kalsuanna ah, khual chiana ah, i haw malam mai mai khawvel hi. Hi chu looking life as a journey. Hi kha la kichet ahileh la thamawng ding hi. Zia chu lo khawvel hi la permanent ding ah la ngaitua chun khenkhat chu i in um talo hi chu. Maw le, i in um talo hi. Zia ka ngaitua leh tulai hin, zia hi ka lungthim ah um a. Citizenship ni nei, khawvel ah Indian citizen maw, Indian citizen. Pu Zelhungdim zia mun a le, zia mun ka ti chu, KWS a le lamkai ah a la pang zing ahi a, a pension ma a. Ama kha Lamka lam ah a pension nung in a khua hung um ta, M Songgel ah. I Home Minister uh Lamka hung kha a la kimupi ui. Zia na khan ama'n a gen a, kei u refugee lei ti hi ka zak le a cha het, na le ka sa. Kei Indian Defence Account Service ah pension retire ka hi. India government thasâng ah Russia tawh gâlvan thu a kinoptuana le signatory, one of the signatory ka hi. Why you call us refugees? A la ti leh, i pu pau in a gen di helo dan ahi. A en gial gual a, as usual. As usual chun en gial gual a, bang le gen bêk lo i chu. Indian citizen, i in um talo maleh, in um lote le, you are still Indian citizen maw le. I chu hi chu. Hilele i citizenship tak tak chu chunglam ahi. Zia chu nei nailo i um leh vang chu very, very unfortunate hi mai. Maw le, zia khawvel a di chu chau ahi a, zia khawvel i che leiset chung a di bo. Nang nupi khat in la thugen he mawng mawng lo kai ti ziakin, ka hung ze zeu zeu ngai ta. A umna lai ding chu ka he pua, a la nuam ta ding le ka he pua. Chibai chun pua ka, ahilele, la he na em ka ti le ka he hi he ti he. Hile Pathian thu a makna tak chu, dan lam ah ka gen, dan, ahina. Evangelist Vanlalngaka in thu a gen lai ah, pa khat, mi gen sawn a nan he tho di leu, pa khat Lamka bazar hung kai vak kha, Vanlalngaka thugen ahileh ngainuam talo ni thum um ai chu. Tulai gual ah phone um la hilo a, chanaute'n bang suk a tam, bangti tam ti a hawl dan a um lo. A le, zia zo ah chun a chia in lam a tung phat a khan, bangti ma nang i na ti ham a ti leh, Vanlalngak kiti pa'n thu a sei a ka ngainuam dan dan chu a ti. Ipi sei a ham a ti leh, ipi ka he di lu sei va ham i bang chu. Pathian thu kidanna ta khat chu, a bawn a kihelo zong leh nuam zing ahi. A zia chu Lhagau Thiang i la um zing a. Lhagau Thiang ei umpi tiang leh a nuam zing e. La zong hi a meaning a bawn cha kiheman zi lo ahi, ahi vang nuam zing ahi. Thu zong nuam zi ahi na. Zia chu ahi. Zia chu a lamdang ma ma hi chu ahi. Zia chu tuni'n vangam mite i hiu ti a thupi ka sa ma ma zing a. Zia chun la citizenship a kichian na em? Maleh, India chu le citizenship min cheng i bawl leh Aadhaar card sak dok mai di chu. Aadhaar card la i sakna leh chu buai lo i chu maw leh. CRP in hung check hen lang, army in check hen lang, police in hung check leh le, la I card la sawl theina kha Aadhaar card la nei nang leh buai lo lei chu. A leh chunglam â ding ah bang card la nei? Maleh, chunglam pa â ding ah bang card la nei? Citizenship la hina, zia pen chu mu thei a, sakhau lâkdaw thei talo chu. It is in your heart. La lungsung ah um a, hileh a pawlam ah chun la hinkhua a kilang a. Maw leh, Pathian cha i ti hi, i hinkhua kilang thei bang a um em ti hi, tuni'n i au chu leh vak ngaitua ding poimaw ka sa. Zia chun, hitin ka ngaitua sek ah, van khua leh tui hina nei, vangam mi hina nei ti hi, sapte ti dan leh incredible ahi mai, incredible. Ngaitua daw zaw ding le lo i a thupi ma mai chu i chan hi ngal maw le, i chan hi ngal. Van khua leh tui hina, our citizenship, my citizenship is in heaven. Zia chu i ta leh chu khawvel ah le ka umdan chu chuam deu tei tei di hi. Maw, khawvel ah le umdan chuam deu tei tei di. Delhi ah chun tu hi metropolitan city ahi. Nam tin a um a, pau tin a um a, ho, sakhu tin a um a maw le. Zia lak chun as a believer, Jesu nei la hina bang ah a kilang em? Zia kha tuni'n khawpi a khawsa i ua, i nekhawlna chuam chiat a, i sep a chuam a, i zil a chuam a, khenkhat chu in ngâk i hi, kol leh vai tawh ki inveng i hi, hileh gingtu la hina bang in a kilang sek em ti bang maw, ngaitua um ahi. Tui ka kha chate hon, nurse te hon tilkhona ka hung gen a. Nurse khat hospital ah a sepna mun ahi. Assamese, ama sepna leh Guwahati hi le kilawm. Assamese nupi khat in a pawt ding kuan in nurse nu ko hi. Chanu, Christian hi'n la maw ti hi. Ka hi e, henu, but why do you ask me? Christian ka hi, i bawl a nei dok khel khel ham a ti. Kei hina midam maw tak ka hi. Hospital mun tam tak ka chia ta'n, tu chu hi ka dam in, ka hung lut ah pat tuni gei a nei zenna haw ka vena leh, ka chanu zong hi chi kalval ah a bawl ding um lo hi, ka kipak e. Zia chu Christian hi tei na te ka ti ahi, a ti chu. Hi chu living as God's people maw. I sepna mun chiat a tulai unau EBC te'n, na dawhkan, na pulpit hi tulai chi piu chu, na dawhkan i ti chu, la nasepna table, la sepna mun tina hi chu, table khel khel la van lo lo mai thei. Hilele, la nasepna, la table kha la pulpit ahi. Whatever you do, wherever you are, ipi na bawl hi zong leh, na tawhna mun mun chu na pulpit ahi. Maw, hi kha officer khat a pat a zia hi hung kila dok hin ka gingcha, pastor khat leh officer promotion mu thak khat, chair thak khat lo di, office thak khat lo di, a va tau piakna ah, pastor pa tauna hi chu, Toupa, hiai a dawhkan, a pulpit hi sak in, a ti chu. Zia pat a kha officer pa le, zia khan theng zo hi le, aw, a la helo ka hi ti chu maw, ka pulpit ahi, ka la helo ahi, a ti. Zia pat a kha living as a believer khan, a hinkhua kha mu thei di tampi um a le, mi kha le, a hung office a khan lunch hour a pauchapna nei u. Zia dan pat chu Muslim numei khat le ginglo khat, Muslim chu Muslim ahi ta maw. Hi kha le a damlo lai kha hung damlo a ti ui chu maw le. Hi chun la dawhkan, la pulpit. Hi chun tunin Pathian chate i hi tak le, khoi mun um le le eima umna mun chiat a. Hi chu dan ka gen nu kha, Assamese nupi nu'n Christian hi tei inla ka ti ahi, zia gual tak ah lei lungsiatna a ti chu. Hi chu Kangpokpi district lam ah khaw khat ah ka gen leh, a pa hi A pa het lang ka va gen kha, a pa khan a in uh an ne ding ei ko a, Hoi a pu, a Johanna certificate uh hi ve ta, che thusim chu a nei chu, ahinla tun Guwahati um ta hi e, a kichawn tai mun dang a ti. A kichawnna chu ka dong chu pu maw. Hoi ka sak dan maw leh, ka chanu, you must be a Christian. Christian na hi tei di dan ahi. Nang bang a tei ngailo ka mu kha puai. Midam maw ta, maw, mun tin ah, hospital mun tin ka um in, ti chu. Nurse gilo ngal chu e. Nurse gilo ngal a ngaina um lo e. Gilona mun hile a phadawm a um a. Nurse gilo ti chu a damlo ngawn chu a gilo chu lam e. Chu a gilona mun chu le hoi mawng mawng lo chu. I gilo di le hat lak a gilo hen chu a dan um chu. Mi damlo hatlo tak tak maw lak a va gilo chu a dan um chu. Hilele zia i chanu khat koi ding. Ama chun Khrista hoina kha a sulang zo maw leh, Khrista hoina a sulang zo. Zia chu gingtute ti, dual citizenship um i leh, chunglam mi i hiu a, ei hoi chunglam mi maw, van mi. Van mi ti chu lawi khat in la lau mai thei u. Tumalai Lamka lam van mi kha chu bawng that that ziang ahiu a. Lengkhawm lengkhawm mai tak a pu chu ai zia lum nim kha le kum khat van mi a le khuangpu ka pang hi ti chu. Ka graduate di hun a graduate man lo ka hi, kum khat khuangpu ka pang hi ti chu. Ka hung kigeldok in ka hi ti ti le mangthai di ka hi tin la tawh thang tawh ka hung zamdok ahi ti kha la. Zia van mi kha hilo, zia kha chu lengkhawm khawm in i bawng tha tha in le tulai a umna lai di mu ka he pua. Zia kha hilo. Hile ziate zia kha van mi ti di kha kiti ngam lo hi chu. Ana in reality a tak tak chu van mi, van gam mi, eihaw van gam mi hi ve maw le, van gam mi ve a hoina lawm lawm e ka ti chu. Thamuanna um dan, zia hi la kichet lo leh khawvel hi buai in la ka ti chu. I gam uh buaina ngawn, buaina ngawn hi mai. Eu Manipur buaina chule hawmthawna hilo in khawvel en ti mu. Al Jazeera channel ka hon phat phat leh ka lawinu, zia kha hong hong ki o, lungngai um talo, i pan theina la um lo a ti sek maw. Hamas te zia kha Palestinian te thokna haw a huaise ma ma, naupang thi haw tam talo ta chu. Tu chu ka naupang thum kithat a le, India gam pumpi sep zo e la. Amau chu naupang in terms of tens of thousands hi ta u la maw. Naupang thi more than 30,000 talo. Naupang innocent, ama mawna neucha le panglo gâl zia ka thi u chu. Zia bang i leh khawvel hi chu la hina la hechian lo leh khawvel ah la lungbuai le confuse hi ti lai chu. Chanchin da da um khat ka la het chu, a sawt chu sawt sawt tak in tunai cha detail ka het pan e. Billy Graham tawh Youth for Christ ah Pathian thu gen pan tangval, tangval thak ahi a, Youth for Christ ah. Zia chu Chuck Templeton kiti kha, Charles Templeton. Billy Graham sâng sâng ah a thugen min ngai nuam, very promising evangelist ahi. Hilele Pathian thugen a haisan bep hilo a, Pathian gingcha kit talo hi. Zia chu bang a confuse ahi chu. Ahi chu bang ti le, zia gual lawm ah haksatna bang zia khawvel a tunsak hi, hepina Pathian hi, why this, why this, why this a ti le, buai in ti kha Pathian thugen taisan in Billy Graham nasan i subuai ta vang e, Billy Graham a lungkham tho chu. A lawipa ngawi ngawi thugen a kithuapi. Ama sâng a lawipa a mat zawk in a lai maw. Phat a Billy Graham la chia veng veng a gam nuai khat e, thing luang chung in a Bible a koi a. La Bible ah kigen gual gual a gingcha di kai ti kila thangna hung nei hilo le ama le buai le chu. Zia chu tuni i kingakna i hechianna em maw le, la kingakna le hechian lo, you will be so confused. Hi chu. Tuni i gam u gâl zia gual um, Pathian u bang zia ka phal maw, ti haw bang maw le. Hilele lungkham lo di chu. Papi khat a gen a, very simple. Ipi lungdon u ham? Chia hoi um lo le Bible guilhung lo i ti chu la. Bible guilhung a i lungdon kit u le ipi Christian i maw ti la di a di chu. Maw le. Bible a sei bangma le sin um ai le, ei haw i lungdon kit u le ipi Christian i ham a ti le a dik a dik ai chu. Aw Lalpa, la gen gual gual a tung ai tai maw. A poimaw pen, the most important thing is that I have to be ready. Maw, piangthak a ready hina chau hilo ve. I Christian hinkhua ready, Lalpa doi gual ka hinkhua ka mang a, Lalpa tuak ding ka kisa zo hi, I'm ready to meet him, maw le. Ama mu ding ka kisa zo hi ti kha la kingaitua thei hi kha thupi pen ahi ti kha tuni ngaitua diu nop um ka sa. First Peter bung 2-na i sim ai chun, English ah chun, We are strangers and pilgrims, a ti. Strangers and pilgrims. Stranger a ti phat leh mêlhet lo. Khawvel in a mêlhet tak lo. Zu zuakte'n ei mêlhet lo. Zuar mun ate'n ei mêlhet lo. Ahiloleh numei dukdak lo umnate'n ei mêlhet lo. Khawvel in a mêlhet lo. Stranger, maw le. Hi pilgrim a ti phat leh zotna nei a kalsuan ding lai. Journeying home, journeying home, maw, in lam zuan a chia zing lai, pilgrim. Zingkal lam ka gen gual khan, zingkal lam chu sapu da, session masa ka gen gual khan maw, nidang i pi pute khan van lam a ngai u, maw, van lam a ngai u. Khat hung gen ka, zingkal ka gen pêl khat. Gingtu masate kha, gingtu masate chu ei pu leh pate hilo, nidang ah early Christians, AD 100 vel tuam a Christiante kha, 6 to 100 kikal Christian a hing, a hing ahi ui. Ziak ah chun mi khat in Kaisar kiang ah hekna lekha zik ahi chu. Kaisar, lengpa, la gam ah hin Christian ka hi kiti lawi khat a um un. Van gam thu bep a ngaitua in lei thil dot thei ei pua, a ti chu a hekna chu la. A hekna pi chu recommendna hin la kilawm ahi. Maw, la gam ah Jesu zui ka hi a ti in, Christian ka hi a ti in, van gam thu bep a ngaitua in lei thil dot thei ei pua, a ti. Zia lekhabu ziktu kha kua em ka he ta pua. Ama a comment sawlna chu, tulai Christiante vang hitin kizik ta'n a ti chu. Tulai Christiante'n leiset thil a ha ngaitua bek un van gam thu dot thei ei pua, ti'n a ti. Dam sa me maw. Leiset, leichung thil ngaitua tam talua, van gam thu dot thei lo. Kei nidang a le pastor haw lak ah le ka gen sek, pastor, nidang i pastorteu tawh tu a i kibat lonau chu nidang kha Pathian thu bep i hen ui. Tulai chu politics i gen u, khawvel thu i gen u, gâl thu i gen u. Reverend Chungthan houbung khat kiang a gen chu ka hi zing nalai a. Ta Pathian thu na ngai ngai vang a kikhen piak u leh gâl thu na sei kit diu chu ti u. Gâl thu bep bep gen u nei le chu a dik talo chu maw la. Zia chun gingtu masate'n van gam thil a ngaitua talo, leichung thil dot thei ei pua ti chu. Tulai gingtute zui zui talo. Tulai pastorte zing le kisukkhawm ahile, ti chu Delhi pastorte chu ka hung muna lian pai pi um a ziak a chu Lamka lam la program haw le absent kei lo kai kha nung lam ah ka hung pang zing maw. Ka hung za tho a, ka hung za tho ka ti chu, ka hung za, ka hung ngaina la mission ka thupi ka sa. Delhi chu a dan lam um in a, in lam pastor haw houlimna kei doi lo kei. Pathian thu tawm ta pi, Pathian thu tawm ta. A la gingtute tuni la houlimna bang thu he, ti haw bang maw le. Dan a khan point khat ka hung gen ta, kua tawh la kivop leh nuam la sa e. Mi gensiatpi di haw tawh kivop leh nuam sa ding ti chu nang leh mi gensia tei tei di lei chu. Mi gensia haw kei ka lungkham chu law la nei mawng mawng lo. Kuama'n law le pe lo gen gen pi u i chu mak ka sa le chu a bang pha chu mai. Mi a gensiat u leh nitâk me tui deu hile le thu chan thu chan. Mi gensiat u la kivop leh mi gensia mai ding ahi. Tawhthânghui tawh la kivop leh tawhthânghui kha hung kai di hi. Hi chu hi. Hi chun i khawvel ah i vaihawmnau ahile, i kihoulimnate haw le i thak a poimaw in ka he. Hi chun gingtu ti hi a danglam di maw, Pathian in, we are called to be different. A ziak chu houbung i ti hi, a min dik tak ah chun ecclesia ahi, kochuam i ti maw, kochuam, kodaw, call out ahi chu. Call out hile chu kidanglam tei tei di, khawvel tawh kibang lo tei tei di maw. We have to be different maw, dare to be different. Shadrach, Meshach, Abednego hu khanglaite â ding ah ka gen phat leh, ka topic chu dare to be different. Danglam ngam maw le, zat chuam ngam, danglam ngam hi di, a danglam ngam. Tuni danglam ngam ti hi haksa ma ma zing hi, min a ki-Pathian mi sak hi kithagau masa ti mai mai khu leh kilau hi chu. Maw le. Hi chu hilo e. Lalpa â ding ah la danglam ngam ah lawi la neilo law top le le, zia kha hum phot a ka ti chu. Hum phot a maw, danglam ngam hi ngai. Kum khat kha Bombay ah kochuam pani kigawm in camp khat a bawl u, ka va chia. Bombay ti le ka camp mun kha chu Pune tawh halfway ah Khandala kiti khan camp ka va nei u. Zia kha a topic uh kha ka lung a lut ma ma, dare to be different. Hotupa, kum masa lam ah khan salvation camp ka la mang u. Tu chu camper di hi zia salvation camp ah pangte ma ma kha hi in, zia chu hukhingna thu, salvation message chu ngai talo dingin ka koi u. Hilele khantona, discipleship lam pang, zia lam ah leu hin dingin ka tiu ahi. Zia topic di dare to be different. A danglam ngam maw, a zat chuam ngam hi di, a ti. Ka thanuam ma ma ziang a maw, chiang ka, ka ti ka thanuam ma ma. Zia chu ka va chia. Ka va chia leh ka lungdamna mi thum a special ma ma ka um u a. Amau chu ahileh Bombay lak ah chêng le hi pua a, a nai tawm ah Pune lak ah um le hi pua a, Maharashtra sung ah le um hilo. Khatnu chu Mauritius sung kipan ka hi a ti. A chia ding kuan in chibai hung bûk ma lam ah, He pa, kipâk tak kile kidi ka hi. Kei Greece ah nasep ka hi. Ka nasepna thepna tam talua in, i law lungkim lo a dang hawl ziang kha thepna tam talua hi. Ziak ah chun piangthak ka hi ta ngal a, Pathian cha ka hi ta ngal a. Zia chun i topic diu ka het ahi, pang teitei ka nuam a. Lim ka don leh ginchâk lopi nei piu ka kipâk ma ma, zia camp ah ka hung a. Ka sepna mun ahi thepna ka puk lona ding, sum doi ziak a thepna ka puk lona dingin maw, a ti chu thupi ka sa e, Greece ah nasep ka hi a ti chu. Mauritius chu ken Maldives haw tawh kibang dan a ka la koi a, map ah ka hawl a ka talawm lawm a, gamlat dan a chu Africa kiang a ta khawm a, Mauritius chu maw. Zia pat chu camp ah hung ding a ti, bhara bangzat a seng ding. A lenna fare a tam ding dan maw leh. Bang dang hilo, in lam chin ding hilo, zia camp ah hungna ding ah sum seng in a hung ahi. Kipâk tak in kile kit ahi, He pa, ka lawting, lawting tak kile kit ahi. Khatnu'n bang gen e, kei London ah kipat hung ka hi, restaurant chain, thasi hilo lo, hapta ni hapta thum dan ahi restaurant thak khat ka hon zel u hi. Zia chu, zia chain dan um a khawm hi a building le kibang vek, arrangement kibang vek, ma bang cheng kibang ahi chu, khat i lut sa le chu, khat a la chia le le a la kibang ahi chu. Zia khu, amau a advantage ti chu a chia khatte fee le hawm hi pai u chu maw le. Zia kha hi, zia chun zia restaurant chun sêm ka hi a, thasin ahi, a lo kâl thum sin ahi, restaurant thak ka hong u. A kihon sin le kei supervise, arrangement bangkim supervise ken ka bawl in, a buai a buai, suti mu ding le kinêm lo. Hilele ken thupi hin nasa tak in ka lungthim ah thu gen a, zia hin chian in ka Christian hinkhua kiphu det ding ka hi ti a hung ka hi. Kipâk tak ah kile kit ding ka ta ti, ama vang vang chu kei mu kichai chan chan a flight a mat ah chia ngal ding ah a um a ta, London lam chia ding maw. Nupa khat le Port Blair a hung kipan ahi ua. Amau le military engineering service ti khu lut ahi ua, khangdawng chai nalai u. Amau le a gen chu kibang, Christian hinkhua kisudet nuam hung keu ti. Hi chu tunin i pianthak kha, khatvei chu kipâk i hi. Hilele gingtu kipâk la hi nuam le, you have to different maw. La hinkhua kha, la hinkhua kha danglam ngam la hi lai chan, the degree maw, la danglamna degree chan kha la kipâkna um ding. Khawvel chu compromise bawl a lo mai mai le chu kipâkna um lo ding. Khawvel mi tak um ziang, piangthak la hi ngal ti chu, piangthak hi ngal ah, a piangthak lote tawh kibang a um hi a bahi bahi. KWS Youth Conference in ka gen ta. Khaw khat ka chin a houbung neucha hi. Tua zero hi ni in, zawn ni in kikhen, zia la chau zaw lam haw, lam haw pang lo. Houbung neucha u chu. Keu Pathian thugen haw hi nidang ah chu i chiana khuate thagau dinmun hetnopna ah piangthak zo, a la piangthak sak cheu la khut tung kiti sek ahi chu. Zia pat kha tungsak tâk lo ding ka ti, bawl lo ding chi ka hung ti ta. Ka tungsak ahileh, piangthak zosia khut dom un ka ti ahileh, mi a kim khat sa tam thim in dom u chu. Haleh, a dinglote kha lungkham u chu. Zia ni chu he kai chu a dik tak ah, hun zosia hilo tu leh ka he diak puai aw. Lau kiu na. Hile zia ni chu he kai. Khut dom lo haw chu lungdong uhi. I bang zia lungdong u ham i ti leh, a khut dom haw lungdonpi u hi. I neh neh kine khawm a, i chi chi ne kichi khawm a, i bawl bawl kibawl khawm a, ama'n a khut a ga dom e, ti chu. A ngainau lo chu le chu maw le. Ehe, khai. Khut dom i bawl tâk lo ding ka ti, kipak chu bangtik le ka bawl tâk lo hi. A lungdong tho hi. Khaw khat chu kihe chu la, nupa na kihe diu chu la maw. A pasal bang a zi khut dom a nui nui za bang um deu chu. Unau nau bang le, a un khut a dom a, a nau zakcha lum di kisa zing a um mai thei chu. Ta lawm lawm a khut a vak tum zing chu ti maw. Pathian la nei leh la lawipa'n he tei tei di. Maw le, Jesu la nei tak tak leh la lawi ngai pen he tei tei di chu. Nupa na kihetchian ngai maw, nupa na kihetchian ngai. Mun khat ka chiana Pi Thumi kha tu ma deu khan a thi ta. Keihaw lawi lian chung lam pek ahi. Piting tak a counsellor a ei kithuapi sek ahi. Mun khat ka chianau chu nupi khat a dong ahi. He nu, ka pa khu piangthak hi tam, a ti. Ama kidawk dang, ipi ka he hi, a ti. A leh pasal dang khat, mipa dang khat a dong kit a, he pa. Hello, pasal, numei khat a dong kit chu, ka pa khu piangthak hi nam ti leh, ka he hi, ka piangthak a ti belbul khu. Piangthak belbul le um kit di chu. I zi'n ka pau hi Pathian a nei tak tak hi ti hechian hi nunung um hi. Maw le, nupa kikâl leh kihechian ngai, unau kikâl leh ka nau le a piangthak hi, maw le, ka nau le piangthak hi. Zia kha i citizenship i hetchianna gei chun kidanglam tei tei di chu, dare to be different, maw le, danglam ngam, jat chuam ngam, maw le, jat chuam ngam, a danglam ngam hi kha gingtu hinkhua chun a la poimaw e ti hi ka ngaitua ahi chu. Zia chun, zia ngaitua thak dingin doi um ka sa. I Bible ah chun, keima ei hetpitu, you will be my witnesses, a ti. Lalpa kiang i tun phat leh, Lalpa, ka zak hi a cha thei talo, kuama kiang le ka hung gen pua ve, ti le chin, Lalpa lungdam bêk lo di. Ti chu hung pai thak kit pua'n a, hilele Lalpa kipâkna chu hilo di chu. Lalpa, ken le mi bangzat hem kiang ah chu la chanchinpha ka la gen hi, ti thei bang la hin, i ti theilo tawp le le mi bangzat hem â dingin ka pauchap hi maw. Mi â ding ka taupi, mi â ding a, example ah, mi khat in, kei chu thugen theina ka hi pua, mi bang a counselling hall ah ka bawl thiam pua. Zia chun kei bawl thei um sun chu, ka inkuan ka kiho ua, camp khat sponsor hi ti ka kiti ui ti maw. A le lawi khat in an chang zosia ken tuak ka ti. Zia zing chule a thupi ka ti chu maw le. Zia chun Pathian cha khat le chun, you are my witnesses, kei â ding hettuaksak lei ve, a ti kha. Zia chu i thil neite Lalpa na sem i tin, i pan theina kha i kihawl di mai maw, i pan theina kihawl di mai. Tua khawpi sung ahi chu mi hausa hi shareholder, company lian tak a shareholder chu. Hile van gam a le shareholder hina khel a thupi um lo hi. Chuleh ka kipâkna ma ma chu keu houbung a le tunai cha ka hung en e. La thilpiak en phat la, van gam arithmetic a chuam ahi. Van gam hisapna a chuam ahi. Zia chun meithainu'n sum san i ti e, paisa khat i ti e, a vak pia khu. Lalpa'n bang gen e, van lam a thawng zo hi ma. Mi hausate'n a sum thâk zung zung ui chu, hile bangzat a neinau pat bangzat a piak em ti kha ki en mai ziakin, meithainu piak tam zaw ti chu van gam ang kawi chu. Maw le, van gam hisapna chu. Ziak a chu, a lian a neu a ni kot kihong i ka ti ahi chu. Maw le, keu kochuam Kei chu kochuam ka hetchianna haw ve, thawlawm thu ka gen phat leh ka hânsia deu sek a, ahi chu mi ka hetchian thei talo maw. Tulai tak keu Sunday school ka sak lai tak hintin, hapta sik khu leh a piak uh li sung kitâk dok seng chu, khenkhat a khu i et le i mitthi pawt nuam ing ahi. A nei sun sun a piak ui ti chu ka he chu maw. A nei kham kham uh hapta sik leh pe lawi bang um a chu a nei sun sun. Lawi khat khu a income uh chu i et leh a piak uh tawm talo zia chu, zan khat pulpit chung ka ban kawk ahi chu. Ka tite leh kawk kha vang vang ka kawk ahi. Bang e ka gen, bangzat pe thei ding la hi lai a, bangzat la piak hem maw? I zat na piak thei ding, a tak tak i zat na piak a, na piak thei ding zat tawh na piak a tak tak na piak kibang lo. Pathian lunglhaina hi pua'n te, ka ti chu. Khenkhat in nang la din po po leh ei ti nuam a tau chu tu hi. Nang la din po po leh thilpiak la ha gen talo ei ti nuam vang vang chu. Hile kei chu ka ngaitua hi, Lalpa i piak hi poimaw ahi, Lalpa piak hi. Chun, kei hinkhua ken ka kihetchian chu Lalpa la piak nuam po leh ama'n pe ding ahi. Ei pe na na ti a piak di chu hilo. Evangelist ka kithuapipi khat in, ka khawteu khat in, a zawngtah a ga pat kum kum ah, a bawn a thawlawm piak inla kum kit a ga ga mai. Phat leh kei a leh hung ga hen, ka lawipa a gual a kei a leh hung ga kha leh ka ti hen, ka piak, a ga zosia kei me kha le me lo kha a bawn a ka piak leh a kum kit a ga a tam mawng mawng lo ti chu. Bang a, bang a kibat lona. Khatpa chun mu kit i kinem a piak hilo hi chu. Kipâk tak a piak leh Pathian kiang a malsawm a chu. A lawipa chu copy gu, ken le pe leng kum kit ka zawngtah ga di ti ga lo. Zawngtah ga theilote bang law dem a ti zosia ka bawl, glucose nasan ka khai a ti kuan ahi. Nik le ka chensak a ti nalai. Zawngtah ga theilo nik i chensak le ga hi a ti, le chule ka chensak ga lo. Drip ka khai le le ga lo a ti chu. Bangziak e, a piak lai kha a motive dik lo chu la maw. Ka piak leh kum kit leh tampi Pathian pe ding zia kha hilo e. Nang kipe phot le chin Lalpa'n a bawl ding hena hi. Hilele an châk dan a la piak le chu mu lo ding le maw le. Hi kha hi, hi chun tuni hi poimaw ka sak sak hung gen gen nalai ka tin chawm khat. Sharing dan thim ahi maw, systematic le poi. Hi chun a zawna lam awl awl in hung tung ka tin. Dan a gen, ka gen hung repeat ka. Hinkhua ti hi khualzin ka hi ti la hetna ka hi chu buailo ti la hi. Zia chu i hetmil phat leh kigammang ahi. Gammang kiti chu da da um ahi chu. A thawn kei a saupi kichi maw le. La chiana chan chan kha a double a thawn ahi chu. La chiana chan, la hung kile kichan i kikal kha a thawn ahi. Gingtu nungtol kiti hi a da um dan chu. Nungtol kiti da um dan chu gammang tawh kibang ahi chu. Double a mang ahi. Hina lo maw? Tule Delhi a le la haw khial kha ko le chu la hung kisukdikna ding saupi mang ahi chu la, hun mang, petrol mang maw le. Hi chu nungtol i ti chu zia sâng a khawk zaw nalai chu. La nungtol sung ah a khawk maw, la nungtol sung la sukkhâk, la suksiat tampi um ahi chu. Zia ka chu i hat lo tawp in le, ka khua upa khat in, kei chu ka nungtol le le, ka puan nuai ah ka kigol lut a ka imu hiat hiat a phai in, nang le sak le thang la mai u, a ti chu. A dik le ka sai u maw, ka nungtol leh blanket ka kikhum kham a lum hiat hiat in ka hi a ti chu. Hi chu le chu bawlkhial bek kibawl da hen, a pha i bawl zo lo le le a sia kibawl da hen a ti chu. Nang la nungtol po po le sak le thang la mai u a ti chu. Mai di la haw lo ti, i ka dik lo maw le. Gingtu hinkhua ti la nungtol le a da um pen chu. Ken dik ka sak ma ma kha thugentute gen sek uh chu, ka nungtol hi ting a, kile kitna di le ngaitua lo, a kum a kum a nungtol di chu, a nungtol di um nailo hi, piangthak lo dinmun ahi ti chu. Piangthaksa nungtol dinmun a lau umna pen chu Lalpa'n zep teitei. A cha hi taktak lei le chu la nungtol sawt a leh zep teitei di chu. Zep teitei di maw. Evangelist pa'n a gen chu, nupa khat chanchin a gen a. Piangthak hoi tak ahiu ahileh le duâmna'n a hung lût kha u. Tichun sumkawl a hung bei u. Lawi a hung cho in thing a kai u. Hileh biakin ngaisak talo, a thagau a ding ngaisak talo. Hi chu kum khat sung ah a sum mu di zat uh kha season sung ah mu di zat. Hi chu lawi chawk be ding, lawi chawk be leh hin, zia gual ahi ki, i income le hung double di, triple di ti a hisap u leh, zia zo chu leh bazar ah in mun khat kichawk hitin, car khat le kichawk ti, ti gual hisap a hinkhua mang u leh, biakin mawngmawng le mu talo u, Pathian cha ahinau kha, he phâk a le nei talo, Pathian a hung zep chu a na e a ti chu. A lo giaknau in, a lo giak kâl un, a chateu mi thum, bomb kido lai kinusia khat hem bang hem khat hi ti chu, e kha ama'n a puak thei lam kha helo un, a sep sek u e ti, chung lam ah phawk sek un, a man sek un a ti chu. A lawi dang dang tawh leh a um sung u kha, hiti khan kihilna mang un. A lawite kha mi, a nu leh pa um chiat kha in an le deu ko chiat u hen, ama chu, ama unau pathum kha a ko ding um lo maw leh, nu leh pa lo giak, a pi tawh um men um mai mai. A pi'n a hung ko lo ziak khan bomb a hung puak ta hin a ti chu, a seu kha man kha talo in suang chuang kitha kha puak, pani a mun a thi ngal khat dam, a dam pen le lungsiat um um a ti chu. Hi chu a pa'n bang a gen e, ahi ti tho tho chu khat hile a la bei mai le chu hi hoi di hi. Ka chapa mi a lawite football kichiam thei ta, ama a taw kitawl a, a ke, a kawng a pat a nuai lam khu he talo, chia thei talo chu. Ama ka mu po po le ka chawmsiat ka kimu in, ama ka mu po po le Pathian a ding, Pathian a pat ka taimangna ka he, a ti chu. Evangelist pa'n hangsan tak a gen ngam chu bang, Pathian cha tak tak la hi ahile, kile kit a chang la helo chun Pathian mol thuak ding a, zep tei tei le ti chu maw. Cha a thunun, cha thunun lo chu khawlai nau ahi ti chu la, khawlai cha ahi ti chu. Cha tak tak chu zep lo kikoi ngailo ahi ti chu. Hi chu tu chung ah hi gual a program i nei thei u cha hi, Lalpa'n la thagau hinkhua ki enthak deu deu hi mai thei maw leh. Hi kha chun vangam mite kihi ngal a, lei mi gual ei chawn ahile chu Lalpa'n ei zep thei ahi ti le ngaitua ding doi um ahi chu. Hi chun tunin zia hi a thak in vak en i tiu in. A zawna lam hung tung vang vang tang ka tin. Tunai cha khan houbung khat area conference a um a, a tawp zan a kha, tuzan ka topic ding chu separate administration ahi ka ti le, a ti hi la lungkham ma ka sak sau chu. Kochuam khawmpi lai zang ah separate administration ka gen ding ka ti le ma ka sa sa. Hile kei gen gual a chu mai. Pathian cha di vangphatnau chu separate administration i muna diu nai nai. Hi khawvel lo chung lam ah maw le, kivaihawmna chuam kei hi tan tin, hukdampa'n vaihawm ma hi tan tin. Hi chu tuni a diak in unau, in lam hung nusia, lungleng tak tukum Christmas mang kit di bang um diu a. Nikum Christmas a kei le ka lung a lengpi ma ma chu a ziak chu kum masa 2022 a Christmas lenkhawmna video kha upload a hung bawl sau sau a, lunghil dan kha ka et le maw, mitthi tawh ahi thei chu. Lamka lam le hi Delhi le um a, Bangalore le um a, Guwahati le tawh, Guwahati vang vang khu kikhopna khu le trip bang a ti ve, seat ni a kikhawm a tau khu le, mi tam talo maw le. Hi chu bang he, khanto ziak ah mi tam hilo, i chênnau gam a buai tâk ziak ah mi tam maw le. Hi chu hi. A bang chu tele tuni separate administration ti pan, zia khawvel buaina'n ei sukkhâk tâk mawng mawng lo ding maw. Zia khawvel haksatnate'n ei sukkhâk tâk mawng mawng lo ding. I lampi u chu a haksa e, ka gen zo ta. Zing nitâk le tak mun mai gen ding ka hi. La khualzinna lampi haksa maleh la in tung tho tho ding le ti kha. Tuni haksa la sa mai thei, la in tung tho tho ding le. Hi chun chung lam ah la in ding a kichian ta na em, ka ti chu. Chun chung lam i umna ding hi ka ngaitua phat leh ka thanuam khat um ahi chu. Khawvel ahi billionaire, hau hau thei, vangam tung lo ding a tam ma ma zing u. Zia tawh ka ngaitua phat leh, khawvel ah la Pathian thu neukhat bek a la he man dei ua ngaisak lo u chu. Ei u, zia van khawpi um phat leh, amau umna ding ngaitua leh, hak ma ma zia ding kha, ka imagination mai mai hitin ka ngaitua hi. Pathian, ka dam lai chun na thu, na hinna thu haw zong ka na za nai, na a sa in ka na nei puai. Tuna tak tak ka he tai, dam un a um in van a um e ti ka he tai. Nang leh na mithiang haw umna chu ka ngaina lawm lawm e, chomcha khat bek ka hung um nuam e ti leh, Pathian in dawnhuna ding ka he chu. Chilai mun a hi umna dingin pungkah khat um man ding zong na nei puai ti ding chu. A zia chu chilai um haw hi ka chapa Jesu Khrista thisan a a um man ding kipia hi. Ni khat ka ngaitua chu, kei le, huhhing a thu sei maw ka hi chu, ken le ka gen chu, cross ah i Lalpa Jesu'n i gitlo man bat a dik zo a, i gitlo thian thisan hung lung a ti haw ka gen ahi chu. Hilele ni kum a pat ka hung gen chu bang, chunglam i umna ding kha, tunsawt, tunsawt i umna ding kha le, i um man ding kha a full a piaksa hi, paid in full ahi chu. Paid holiday, la he maw paid holiday? Company nasêm hoi hoi, paid holiday mu sek u chu. Khatvei New Lambulen ah Vaiphei nupi khat, keiun Thanglun nu ka ti zing khat um a, mi mawl cha hi. Hilele company ah a thil zop, a zop hoi bek ziakin Dubai ah paid holiday piu chu. Ei hung phone intin, en a chanchin la kihelo. He u, Dubai pat ka hung phone hi e. Tamai zen Thanglun nu la bangti tung maw? Dubai ka mu nuam nuam ta kei chia lo ding ka tai lam, la bangti tung hem ka ti leh, ka company ei bawlpiak ua lam, kei pau khat le helo, ka lawite pau hena jal a chan hi tung ka hi, seven star a ka tung hi tin a lai sei. Tamai zen, seven chule ka he kha maw, ken five star chan ka he, ka ti leh, a tak tak ahi ka um nai seven star a tiu a ti chu. Ka kipâk to leng Pathian kiang ah, Lalpa, bawngbuk a pat lei la dok a zia tak mun hi lei tut diang a maw, a mak na lawm e ka tin ka ka leh ka lawite'n hung del sau sau, bangti lem, bangti lem a tiu. Kei ka Pathian tawh kiho ka hi, ei buaipi kiu ka tin. A mak ne Pathian tawh kiho kap ziang ei tiu. Kei zaw la ka kipâk to lu kap ka hi maw a ti chu la. 2 weeks paid holiday bawn zia gual zia thupi chu. Kei le ka insakpa pharmacy bawlpa khu, khuti ma chun company ten Switzerland leh France ah paid holiday piu chu hapta ni va um a. A tuna chu report ding hau e. Hapta ni paid holiday le thupi ngai. Eternity paid holiday for eternity. Eternity ti kuama pau i le le sawt ahi. Tonsawt, chatuan, kumtawn, bang e, kumtuang, a dang, tangtawn, a dang, a sawt hi maw. Kuama pau le i le le a chom deu ti lo loi. Pau zosia sawt di dan chu, zia kha chu ka ngaitua. Zia a i umna diu khu paid holiday hilo. Eternity paid in full. Cross a Lalpa'n pei lo hi. Paid in full. Ka gen daw kha lo, kum ni vel ka hung gen pan pan e. Nidang chu i gitlo lei bat ei ding chau, i chonset ei ngai dam ti haw chau ei chu maw. Ni khat ka ngaitua ka tha, ka kipâk ka thanuam dan chu. Bombay ka chia cheng leh Mukesh Ambani in kiang khu ei hawpi ma lam sek u. Hi Mukesh Ambani in ei ti khu, introduce bawl sek u chu thupi a sak pen chu di. Ei la a vel vel i mu himaleh, ka mu sa sa ti chu polite lo ei chu. A mu kha lo na sa thupi mawng mawng e. A thupi chu thupi khu la YouTube a le tau, a sung khu ei haw lo ei mu sak lo hial diu maw. Ai le YouTube a kimu khu la maw le. A in min le um zo zen ei, Antilia maw, Antilia ti khu la. A thupi dan kha lawm lawm. 2 billion a ti ta, 2 billion maw. A til kha 1 billion ti, tulai i et leh 2 billion ti, tulai rate a hisap ding ke puai. Khawvel ah chênna in lak ah man tam pen ta khu. Buckingham Palace a man tam pen ahileh lei khawm a chêng lo pi a. Ahi London khawlaipi khu lengte bangtin a chêng pei ding ua, amau chu Windsor Castle ti vel leh dang dang, Edinburgh vel a nuam tak tak a um khu la. Buckingham Palace chu mi et di mai mai koi u ta khu. Zia chu a chênna tak tak in chu Antilia khu a man tam pen tai. Sawng 27. Car park mai mai le dan thum he dan li he um khu la maw leh, helicopter chukna mun ni umna lai, swimming pool um, theatre um, tak chuleh malzin tun theina in, room nuam tak five star standard a ti hilo, mi malzin 200 tun theina, zia chu a company haw a ko khawm phat leh meeting na di hi ven ti. Khudak khudak a Bombay sung ah five star va book ti chule thuna mai hilo di chu maw leh. Zia chule buai lo di, a driverte mai mai leh IAS te law sâng a tam zaw ti nalai u. Zia chu hilele ei chênna dete hi chu bangma hilo hi khu le maw, bangma hilo. Vangam i ti hi gen thiam le ka nuam e aw. Zingkal ka gen ta, keu pastorte, evangelistte le gen man lo, lo le gen tam lo maw, gen tam. A zia en le tampi kihe ding lo ai chu. Revelation 10:21, 22 i ti aw hi bep ai chu. Zia kipat khu chu ngaitua thei dan khat um ai chu. Hi vangam i ti hi i concept dan dan i kihung hisap ai chu. Nidang ah gingtu a mawl ma ma lai u leh i gen thei ma ma lai u chun khaw khat ahi Petromax a chaw a. Petromax he nalai u e. A mu kha lo tampi ki um ta ven ti. Maw, electric tu le chu village a le a tung ta maw. Electric um a chu Petromax chu vak ka vak hi chu. Khaw khat kha bangtik le nei kha lo kha Petromax a chawk u leh sial khat a lop u hi. A Petromax man sâng a tam zaw. Khawthim kâl kha ngâk lâk dan dan. Sûn a vâk leu la vâk zo lo di maw, sûn a chu vâk lo hi chu. Zan a vâk di kha ngâk lâk. Zan a hi phat kha dâk a hung khen u Petromax a vâk ta ui. Thupi kha sa tu lo a. Zing ni no sâng in la hoi zaw ti la kha sa. A le, a speaker pau pastor pa khan he kisa tak in vangam di hung gen a. Vangam chu i gual mai mai lo di, Petromax sagi vâk ding. I mawl lai hun a concept ahi chu kha maw le. 1980 lak vel a kha, ei le junior ma ma nalai, ECCI lamkai dan a, tak ahi EC Church America te, a hung u tak hi meeting di keu chu Hotel Kanishka ti kha i tung sa lo chu. Kanishka chu tulai chu thupi talo mai thei maw, a hoi lo tam talo ta. I lai chu thupi tho mai chu. A le ni khat hi, la nop nopnau a la vâkna diu i keu hun ei piu a. A le keu chu le Palika Bazaar ka va chia e. Tua chu Palika Bazaar chu kuama'n thupi sa talo di, i lai chu thupi talo. Tua i mall chu khat cha um nailo maw, mall idea le um nailo chu. Palika Bazaar ka kum a chu, ka pastor teu khat, a mi a han mawng mawng hita. Mall a mall hitin, a et le thupi sa talo Palika Bazaar kha. Mi khut suk bang hi bang le vangam chu thupi na ding e a ti chu. I kha i concept dan dan kha maw. Tu zia zaw lawi pi kha. Ambience mall tiam, ahilo khoi tak tak mall tiam pui lut le lu. He pa, chelai vangam i ta chu kiti le. Ka tei ka gingcha sa thupi mawng mawng e, ti le mai tei maw. Tak tak ka ti chu. A zia chu amau concept kha. I cha khai chu. Tua i mall haw bang chu. Sawm khat um leu chu he doctor ven ti. Mi hem cha um ahi la, ti hung ti tho de tau chu maw. A vang a i concept hi vangam i kisa phalo chu. Aw, kihe thei le chu kigen nuam da e. Moody khun a ha gen ahi. Moody khun lekhabu khat le heaven kiti hi khat a zi ka maw. Heaven, vangam. Hi chu tuni, la citizenship kha India chu kum 70 khel dam lo mai thei le chu 80, 90 i dam leh a vang vang phai ta di chu. Hile tonsot umna di pen kha ngaitua tam ngai. Revelation 21:22 i sim ai chun idea khat chu kinei chu maw le, idea khat chu kinei. A hoi di dan. I chu le suak man tam chitin min kha um zi kha. A tak tak chu zia khawvel a i het thei ding uh kizik mai mai chu. Zia emerald i ti tawh, onyx i ti tawh, bang bang suang a ti em maw. Zia a sâng kam cha zia van gam zia thupi di, i ti a tual hile maw, a lamlian tual hile sana ahi ti nalai chu. Sana, pure gold. Zia chule eu sana sâng a hoi zawk di dan chu i lim kilang zo a um ahi ti chu. Reverend Sualal vang in Meiteite kigenna chu, nang Meiteite chu sana ngaisâng lei va, van la tun phat leh gate bul ah pat khu a lei tual khu liak ma lam di le ta. Zia chu hi, i van gam hi geldo di lo maw le. Zia chun a la haw le sa zel hitin, i pi i pute cha khan zia la haw cha sa a la kithamuan hi chu. Ei u khawvel a pi hi kidepnau le tam talu khat a hem, a la thil dang i lungthim a koi hem, van gam hi lungthim kikoi lo hi chu. Hile khawvel i en leu chun a sawt di hi talo pi a, sawt lo di. Khatvei ni pastor, America te pastor pa kha, va lâk ziang di chu ka ging, ka ti pua hile le within 2 months a chu rapture um ding ti pua gen a. Zia kha chu a kigen zing mawng ahi. Hile tu ama gen chu a gen masate a sa chu awm zaw chu. Hile khawvel hi a têk mawng mawng ta chu maw le, a chaina hung gen ta ka ti. Khawvel a têk mawng mawng ta, zia chun Delhi le ka hung masak sâng a chu, ka hung masak lai ka mu lo tampi la um be ta hi la. Singapore 83 ka chia chu thupi ka sak, sak mai en tawh. 2001 a U Dozapau tawh ka chia kit u chu, Singapore chia le ka hi pua, USA chia di kha, a lenna fare tawm tawm le ngaituana lam u Singapore Airline a round a chia di khat kha ka car kha a Singapore layover more than 7 hours ahi chu. Ti ha um ni le hile le Singapore airport te a felnau chu more than 5 hours um dite free ride Singapore khawlai chia thei. Ti kha free ride. Hi chu kum lo di maw, a hi chu pa visa neilo kiziakin kum lo di. Hile le city tour chia ding tiu, ei chia tiu. Tam mai zen, 83 tawh 2001 kikâl a la khanto tak dan. A leh tu, keu 2001 ka mu chu tu 24 hi ta maw. Tu khu nidang um mawng mawng lo. Singapore kiti phat hung kilang khat um ta kha le khu mai building pathum chung ah board hile kilawm khat restaurant khu maw le. Tu Singapore a de trademark bang in ta kha la. Hi tawhbang chu a airport bang hi a YouTube a le en ti mu. Singapore airport mai mai en ding le chia thei le kilawm khu. Ama dan khu, dak kâl nga layover umte le chim lo ding a bawl kha la. Hi chu, aw, van gam bang kilawm lawm e thupi ta ding. A it ngawi ngawite umna ding ah maw, ama chu i chênkhawm le ei bawlpiak. Lusei la khat tu ma lam ah a khum u chu ta, a en khu le, a viewer khu le tam ma ma ing ta. Van kot thel a chun a ti, le hung hawl ai leh lal chutpha kiang ah ei mun la ti chu. La phût in bang a ngaitua ding ti ka ngaitua chu. Ahi chu nidang ei ngaitua dan a chu lal chutpha kiang nai um chu mihing dan i ngai leh, tak ei Pathian um ding, Jesu um ding maw. Ahi chu a kiang nai kha Peterte, Mosite maw, Bible ah i mi thupite chan kiti niu ka la ngai chu. Hile la phûttu pat khu idea khat nei kai chu. Hi chu bang, le hung hawl le van a, le hung hawl le lal chutpha kiang nai lawm ding. That means no one is special. Ka ti nuam na ziak chu van gam hi Lalpa'n kei ei hepi pen ahi di aw ti theina di mun ah ki um di. Hepi pen hi ta di, het hi ta di. Maw, khawvel a chu mi ei het lo na mun i chia chu nuam kei lo hi. Khawvel lawite khat program ka chia leh amau gam ah thugen a kichia kha lo hi khat. Ei hi mawng mawng lo, ei neglect dan dan chu ka chia ka kisik dan. Ei chu mi nei het lo a le kineu intin simmawi um um ki chu. Maw, mi ei hetna lak ah chu mi nei za, ei za dan khat um a, ei lungsiat dan khat um a, ei het lo lak ah chu zero ki hi ngai. Van gam chu kuama het kham lo ki um lo hi chu ka thanop. Van gam chu het kham lo um ta lo de. No one is insignificant in heaven. Khawvel ahi neu la kisakna mun a tam a tam di. Hile van ah chun Lalpa'n kei ei hepi pen ahi di aw ti thei di khop a presence kha nuam ding ahi mai. Maw, van ah i um kha bang gual i dim ti ken le tu le he leng chu kingâk la ta lo di tin Pathian het di phal lo i chu. Maw le, i mang lam nasa nei musak lo e. A tak tak a ka mang a van gam ka um ti kha chu, a van gam mu khu dot gen, gensak hi chun thupi kei lo hi. Ka thi en van ka va chia ti a khu le, a van kam gen khu, pasal khat ma chun, zia gual chu leh ka um nuam maw e, a ti. Thupi lo chu ama ginchâk sa thupi lo chu. Hi chu kuama zia khawvel hin van gam la pi dan kei zo lo hi. Hilele, van gam chu kei ei hepi pen a di aw, ti thei ding khawp a Lalpa ei hepi ngoi ngoi i feel na di mun ahi. Kuama hetkham lo ki um ta pua'n tin ka ti chu maw le, khawvel ah hetkham lo la hina mun tampi sukha ding ahi. Van ah chun hetkham lo ki um talo di. Hetkham significant. A ziak chu bang, Jesu thisan man nei tak ziakin, Jesu thisan kha la value um ahi. Nang in value bangma la nei puai. Migilo hukdamna chang mai mai, migilo ngaidam chang mai mai u chu, hilele van gam i thupina di chu Jesu thisan a tat i hi ziak u chu. A chapa thisan a i tat ahi ziakin la value kha nang a a neu ti um ngailo hi. Jesu la gin, la taksan, a thisan ah ngaidam la channa, zia thisan dan ah kha Lalpa âng ah chun special ma ma ding lai ti hi tuni ngaitua hi. Zia chu ngaitua zing khawm in khawvel ah hin khawm mang leu nuam um ka sa hi. Maw le, tu chung Delhi ka hung lawi aw hi gen nuam ka hi chu. Maw, zia chu gen nuam ka hi. Hi ka chun, chomcha khat, tauna khat, vak nei hi tin u. Zingkal i subject kha tawh ngaitua hi tin u maw. Zan Lalpa, khawvel ah umna lai chu ka hi, hilele van mi ka hi ta. Ka khualzinna gam ah umdan di ei hi leng lang. Maw, ka khualzinna gam ah umdan di ei hi leng lang. Ka mu'n theina gam ahi puai, ka zinna gam ahi. Keu hi khualzin tam ka hi ua, i tunnate'n la inkuan gual in ngai inla, bangma, la doi doi gen inla, la inkuan gual ngai tiu chu, hilele zia chu hi theilo hi, limit um ahi. Min la inkuan ah ngai ti man man un, a bedroom pon kilût hen lang va kilum ziang leh, kuan ni khat le ngai di. Fridge po kihong hen ei tu zu kinei ziang leh, kuan ni ngai di. La inkuan gual ahi puai, khawvel in la inkuan gual a mat theilo. Khualzin mai hi, khualzin mai maw le. As in looking at life as, maw, on your journey. Khualzin lai ka hi ti hi la hetna koi, zia cha chu a mun a um ahi. Zia chu tuni'n Lalpa, ka la hemil sek a, ei ngaidam. Zia ka hemil sek ziakin ka la gam mang sek a, ei ngaidam. Nungtol chu le khawksak lo châng la nei mai thei, Lalpa, a khawk dan tuni ka he, ei ngaidam. La doi bang tak a hinkhua ka mang nuam hi, Lalpa, zia ka chun tuni hi vangam mi ka hi, ka kipâkna lawm um e, vangam mi ka hi. Vangam mi gual in hinkhua mang ka tin, lei hi chu chawmlo kal ka nusia de. Zia kinepna hing tak mai lei pe in ka kipâk ahi, la ti nuam ai chun, zia kha Pathian kiang kilatna diu hen lang. Hitichun Pathian âng ah kuan hitin u, Lalpa âng ah tu zan ah ka hinkhua a thak hin la ning ka, la ti ua chun, la ding sau in tauna, pauchapna hun nei ua chun phat ding. I bawn u mi sing hitin u, ding nuam nuam u dingdok unla Pathian kiang in thupha chawi hitin u, Pathian kiang ngaidam kidot hitin u, ama doi gual a i dam lai hinkhua mang dingin, khualzin hinkhua dik tak mang dingin kisa leng ti kichial ahi. A le ding nuam nuam u ding unlang Pathian âng ah kipiakna tauna mang ti ve. Tau tau te, pauchap tau ti. Aw, lungsiat u Pathian, ka kipâk ui Lalpa, ka kipâk ui Lalpa. Tuni hi tak hun a Lalpa, nangma'n bang la bawl ding ti kuama he masa ka um pua. Mi bangzat in pui kham in ti mai le Lalpa, mihing ginna tawmte chu aw, bangma he ka nei pua. Himaleh zia insung hi nangma'n la pui kham Lalpa, na thilhithei lamdang dang nangma'n ka kiang thu la gen a, tuni Lalpa. Aw, mi zia ka kipâk ui, ka Pa Pathian. Gâl in a suksiat phâk lo permanent address ka nei ziak un la kiang kipâk thu ka gen uhi. Zia khawvel ahi chu khualzin ka hi ziak un, kuama khualzin ni gam ah um den ngai puai, in lam chia phat um ahi. Vai ma deu hung ding um ing ka tin u, vai gei deu hung ding um ing ka tin u. Himaleh hun ka nei zat zat u, Lalpa, nangma kiang a, nangma bêl a, nangma zui a, damsung ni chomcha hi Tonsawt gam a ding ah ka kisaknau, ka kiguatfelnau ahi ti he a, damlai ni mat didante nangma'n ei zilsak ding ka hun don u. La Bible a gen dan a, 70, 80 ti haw ka tun zo tâk lo le le, hinkhua sau leh chum chu a poimaw pen ahi pua. Damlai ni sung a ka sep to haw cha hi a poimaw pen hi ding ahi ziakin, Lalpa, mi tamtak ngaidan ah, a hun lo a phat lo ti haw ah, lei chung hinkhua ka mat diu ahi tâk le le, kisikna ding umlo hinkhua mang dingin Lalpa, nangma'n ka mapui dingin ka hun don ahi. Zia temporary address a ka um sung u hin, Lalpa, malzin mai ka hiu ti hi hetsak zing inla, ka um didan uh ei hil inlang, ka kalsuan didan ei hil zing inlang, cross lampi hung zawt zing ah, Lalpa, nangma ka zui tung zingna ding un, nangma tuni tâk ah, tu sun nung lam ah hun ni ken ka hung mang a, zia tak ah la ka sau a, thu ka ngaithâk a, zia zosia hi in lam ah kipuak ding nei chiat a Lalpa, kile kit ding ka hi ziak un ka kipâk u. Zia hi sêmpi ding a sêmdok thei ding nangma'n ka mapui dingin la hepina khut ah hung kikolsak u. Lal Jesu min in ka don uh ahi. Amen. Ka kingai nung ta, khoi mun pua adjustment hi thei. A dia ka pastor tanpi tuni a hung pai khawm tengteng i zil ding un hoi ka sa a. Ama tung a pat a zong Paul in zong Timothy kawm a zong a chia, ama, midangte kawm a chia, kei a kan zil un chi mei sa mai maw Paul in zong. Huchiin i tung ah ni khat ni chiang a mual liamsan ding uh hi, a si lo di ki um lo hi. Hu zaw chiang ah a ban ah ei lawi ding hi va. Huchiin humbleness, kingainiamna i neilo leh Pathian lalgam ah mun um lo ahi. Huchiin i kam suak sâng deu deu i gen pen khu i zui lo a, ahileh ei a ding a, i thuteng, i pulpit luanau, i pulpit ministry pen khu bangma ga sua lo ding, nal ta, we can be a good orator. Ham siam tak, pau siam tak, preaching siam tak ki thei. Ahin, i hinkhua in a zil lo leh ga um theilo ding ahi, Hagau ga. Hu pen i chi khu maw. Huchiin hi, i zil ding leh, ka Pathian na tawhpi tengteng tuni'n ka khatvei ka hung challenge ta hi'n la. Hi khu hi, Grace for All Ministry in pakhat hung ding hi a kiplan lai in hi lungsim nasa tak in a na kiseng a. Hita, hita hi, ka hung sim daw lom lom ding a hung zong a tom ta. Pathian na hi kan a tawna nung ah, Grace for All Ministry chu 2017 a pat a kizang kha pan ahi. Hiziangleh ama, ei kum sâng a tam zaw in a kizang ko in a, appreciation kipahhuai sa ma ma mai huchiin hi, hichi'n a na kigel a, Lifetime Achievement Award presented to Reverend Doctor K. Khaizakham in recognition and appreciation of years of loyalty and dedicated service in the Lord's vineyard. Your tireless dedication, unwavering faith, and selfless leadership in God's kingdom have inspired us and served as an example to all. Chia hi, hi pen hi, Grace for All Ministry lam a pan piak hi ka ma tuin ka chairman pa hung pakhat kawm a hung piak hi a sa hen lan. Mipite mu ding chin ta lan zuan ni. Pakhat in la sa le ka hung. Chiang le, Golap khu zong vice chairman pen a le hoi te, hun kino tai ma. Ka hun lo, a zo deh tai, khat le ni hung gen ham ham nalai.